Wel, fi eisiau rhoi rhyw fath o golwg ar beth byddwn ni'n edrych arno mewn ffordd nes ymlaen mewn munud nawr, ond trwy edrych ar fideo bach i ddechrau off. 2 funud yw e. I rai o'ch chi sy'n hoffi garddio, byddwch chi'n hoffi'r fideo yma. Os dim geirio na dim byd, ond os wneud i ddangos y fideo, gwych chi weld beth mae'n ddyn ag e nawr. Rai o'ch chi sy'n hoffi garddio yn gallu gweithio beth sy'n digwydd fan hyn. Pwy sy'n gwybod beth yw'r enw am beth sy'n newydd ddigwydd fyna? Grafting neu graffdio. Graffdio, da iawn. Graffdio. Mae rhywun yn cymryd coeden afal, oedd ddim mor ffrwythlon â hynny. Maen nhw'n torri'r canghennau yna i ffwrdd, a wedyn maen nhw'n rhoi brigau newydd i mewn, maen nhw'n plannu fe mewn. Byddwch chi'n meddwl unwaith mae cangen wedi dod off, bod dim gobeith i'r gangen yna eto, ond mae'n cael ei blannu yn ôl mewn i graffdio, i dorri nôl mewn i'r goeden. A mae'n eitha amazing neu weld, 2 mlynedd a hanner fi'n credu, oedd e ar ôl y graffdio, oedd yr ail rhan o'r fideo yna, lle o'ch chi'n gallu gweld yn sydyn, oedd e wedi dwy'n ffrwyth, oedd e'n blodeio, oedd e'n gryf, oedd chi'n gweld lle oedd e'n pwyntio, y llefydd yna oedd y joins fel petai, lle cynt oedd e jyst yn cael ei ddala ymlaen gan gongol y goeden. Nawr oedd e'n gryf, nawr oedd e'n ddiogel yn y goeden ei hunan. Heddi ni'n mynd i edrych ar Effesiaid 2, a ni'n mynd i ddarllen yn gilydd. Ni'n mynd i ddarllen Effesiaid 2 a adnodau 11 excuse me, i ddiwedd y bennod. Felly, Effesiaid 2, 11 i 22. Gan hynny, chwi oedd gynt yn genhedloedd o ran y cnawd, chwi sydd yn cael eich galw yn ddi-enwaededig gan yr rhai a elwyr yn enwaededig ar gyfrif gwaith dwylo-dynol ar y cnawd. Chwi meddaf, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist yn ddieithriaid i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniaid i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith a heb dduw yn y byd. Ond nawr, yng Nghrist Iesu, yr ydych chi a fi unwaith ymhell wedi eich dwyn yn agos trwy waed Crist. Oherwydd ef yw ein heddwch ni, gwnaeth y ddau yr Iddewon a'r cenhedloedd yn un, wedi chwalu trwy ei gnawd ei hun, y canolfur o elyniaeth oedd yn ei gwahanu. Dirymodd y gyfraith a'i gorchymyn a'i hordeniadau, ac felly i wneud heddwch, criodd o'r 2 ddynoliaeth newydd yn ddo ef ei hun, mwyn cymodi
cymodi'r ddau a Duw mewn un corff, trwy'r groes, trwyddi hi fel addodd yr elyniaeth. Fe ddaeth a phregethu heddwch i chi y rhai pell, a heddwch hefyd i'r rhai agos. Oherwydd trwyddo ef y mae gennym ni ein dau ffordd i ddod mewn un ysbryd at y tad. Felly nid estroniaid a dieithriaid ydych mwyach, ond cyd-ddinasyddion ar saint ac aelodau o deulu Duw. Rydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi. A'r congolfaen yw Crist Iesu ei hun. Ynddo ef y mae pob rhan a adeiledir yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi'n deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef yr ydych chwithau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod i Dduw yn yr ysbryd. Amen. Wel, ni'n mynd i ganu gyda'n gilydd eto. Distewch cant mai presenoldeb Crist, y sanctaidd un ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dofn barchedig frawd. Wnawn ni sefyll i ganu gyda'n gilydd. Wel, nawn ni wirio gyda'n gilydd cyn troi at y gair. Arglwydd, ni'n diolch yn bod ni'n gallu dod nawr a distewi ger dy frondi a tawelu ein calonau ni arglwydd i ddod a plygu glin i ti, i ddod a dy fawrygu di arglwydd Iesu am dy fod ti'n deilwng o hynny. Arglwydd, ni eisiau ein bod ni yn lleihau y dy fod ti yn cynyddu yn ein plith ni, fod pobl yn gweld yr arglwydd Iesu yno ni a thrwm ni, wrth i ni fyw bywydau sydd yn
yn deilwng o'r Efengil fel clywson ni wythnos diwetha. Arglwydd i ni eto yn dod ac yn gofyn i ti os gweli di'n dda i dywallt ysbryd arno ni y bore yma eto. Byddwn ni'n ymwybodol o dy bresenoldeb di yma a dy nerth di ar waith y bore yma eto. I ni'n diolch i ti am dy air, i ni'n diolch am y gair byw yma o dy enau di Arglwydd, ac yn diolch ein bod ni gyda y fath fraint o gael darllen y gair a deall y gair yn ein iaith ni Arglwydd, ac yn gweddio y bydd pob un rhyw ddydd yn fuan Arglwydd os gweli di'n dda yn cael darllen y gair yn ei iaith ei hunan, yn ei mamiaeth nhw Arglwydd. I ni'n gweddio am dy fendith di ar draws y byd Arglwydd, ar waith yr Efengil Arglwydd ac ar genhadaeth rhai sydd yn gweithio dy fwyn di, yn llyfurio Arglwydd dy fwyn di, sydd wedi ei galw a'i danfon gen ti Arglwydd ar draws y byd i fod yn dystion i ti. I ni'n meddwl yn enwedig am rai lle mae'n anodd i fod yn Gristion ar hyn o bryd. Ni'n meddwl am lefydd fel yr Wcrain, ni'n meddwl am Rwsia Arglwydd, ni'n meddwl am lefydd fel Corea, Gogledd Corea, ni'n meddwl am Afghanistan, yn dal i fod yn le anodd Arglwydd i fod, ac Arglwydd cymaint o lefydd eraill gallen ni restru a rhestru Arglwydd. Ond ni'n gweddio am i ti fod yn enwedig yn bresennol Arglwydd ac i ti barhau i gynnal a bendithio rhai yna sydd yn sefyll droso ti Arglwydd mewn llefydd lle mae'n costio falle i sefyll droso ti. Arglwydd ni'n gweddio bydd ni'n defnyddio nhw hefyd i fod yn dystion i ti Arglwydd yn y llefydd yna lle mae cymaint o dywyllwch Arglwydd fel sydd fan hyn o'n cwmpas ni Arglwydd. Ni'n gweddio unwaith eto felly i ti ein nerthu ni i fod yn dystion fel wyt ti wedi'n galw ni i dystio amdana ti Arglwydd Iesu. Diolch felly am y gwaith ti wedi wneud yn ein calonau ni Arglwydd. Diolch am agor ein llyged ni yn calonau ni i reality, person a gwaith Iesu Grist. Ac Arglwydd diolch am y cynnig wedyn, y cynnig rhagorol, y cynnig gorau sydd i'w gael o fywyd tragwyddol, o faddeuant pechodau, o heddwch gyda ti. A fel byddwn ni'n gweld bore yma, oherwydd bod ni wedi cael heddwch gyda ti, mae heddwch rhyngo ni'n gilydd hefyd Arglwydd. Mae'n rhyfeddol bod gymaint o rym yn perthyn i'r Efengil Arglwydd. A ni'n synnu wrth i ni edrych fwy dy fod ti yn gweithio mewn ffyrdd mor rymus Arglwydd. I ni ddim yn gallu dirnad dy fawredd di a dy nerth di Arglwydd. A ni'n gweddio eto, paid y gadael i ni golli golwg arna ti Arglwydd. Wrth i ni fyw ein bywydau ni o ddydd i ddydd, ni'n gweddio mai ti fydd yn y canol Arglwydd. Bydd ein llygyd ni wedi ei hoelio arno ti unwaith eto. Arglwydd, ni'n gwybod mor aml, mor rhwydd yw i golli golwg arno ti. Ni'n gweddio am nerth felly, am help os gweli di'n dda, trwy nerth ysbryd i'n cadw ni ar lwybr i fuddod, ar lwybr gras Arglwydd. Ni'n gweddio ac yn diolch i ti Arglwydd, bod ein achubiaeth ni ddim yn dibynnu ar ein ymddygiad neu'n perfformiad ni Arglwydd. Ond eto, mae un o farciau y Cristion yw y ffrwyth sydd yn tyfu yno ni. Ac felly Arglwydd ni'n gweddio fel y darlun yna gyda'r wir wynwydden, y byddwn ni yn dwyn ffrwyth dy fwyn di, ac yn dy nerth di Arglwydd. Y byddwn ni yn aros yno ti. Aros yn dy ras di, aros yn dy efengil di, aros yn dy air di Arglwydd. Yn gorffwys yno ti. Ni'n gofyn am dy help os gweli di'n dda. Arglwydd wrth i ni droi at y gair nawr, ni'n gweddio i ti agor ein llyged ni eto os gweli di'n dda. A falle agor llyged rhai am y tro cyntaf i dy efengil di. Arglwydd ni'n gweddio dros rai yma, dros rai sy'n gwylio gatre Arglwydd, beth bynnag yw i sefyllfa nhw, ein sefyllfa ni Arglwydd, ni'n gweddio Arglwydd delia gyda ni bore yma os gweli di'n dda. Diolch dy fod ti yn dduw sydd yn siarad yn ei bob tro ni'n troi at y gair. Felly Arglwydd, delia gyda ni plis. Ni'n gofyn hyn gogoniant a mawl i ti. Amen. Wel, ni'n di droi at y gair te gyda'n gilydd, a os ydych chi droi gyda fi, ni'n di edrych ar Effesiaid
2 bore yma, fel ni wedi darllen. A yn Effesiaid 2, mae gyda chi, os oes Beibl gyda chi, bydde fe'n handi i chi atgoffa chi hynna. Os chi'n darllen adnodau 1 i 10, mae Paul yn atgoffa y bobl yn Ephesus, yn Effesiaid, o'r hyn sydd wedi digwydd iddyn nhw'n ysbrydol. Bod nhw wedi dod o fod yn farw i fod yn fyw. A y thema sy'n chi bore yma yw yng Nghrist. Be mae'n olygu i fod yng Nghrist? Oherwydd dyna yr hyn i ni'n gweld yn y darn yma, ein bod ni nawr nid ar wahân i Grist, nid just gyda Christ, ond ein bod ni yng Nghrist. Dyna'r gair, y term, os liciwch chi, mae'n defnyddio. A mae'n eitha anarferol, nag yw dyddi yma. Os bydde rhywun yn gofyn i chi, beth yw dy safbwynt di o ran crefydd, sa'n credu byddech chi'n dweud, dwi yng Nghrist. Ond fi eisiau dechrau petition bach i wedi gwir, fi'n credu dylen ni, achos mae'n derm sydd yn disgrifio yn ardderchog beth sydd wedi digwydd i ni. Bod ni rhywbeth yn fwy na Cristion hynny yw, ein bod ni yng Nghrist, ein bod ni wedi ein ailenni. A mae'n sôn yn y darn yma am 3 peth sydd wedi digwydd yn benodol. Yn gyntaf, adnod 11, chwi oedd gynt. Dyma lle oeddech chi. Dyna y cam cyntaf. Dyma lle oeddech chi. Wedyn yn ail, ond y nawr. Ond nawr, dyma pwy ydych chi yng Nghrist. Ac yna, adnod 19 ymlaen, felly, mae'n dweud. Oherwydd beth sydd wedi digwydd i chi, oherwydd eich bod chi nawr yng Nghrist, mae bywyd yn wahanol i chi. A dyma goblygiadau neu canlyniadau hynny. A felly, i fod yn Gristion yw i fod yng Nghrist. Ac os ych chi yng Nghrist, mae'n fwy na jyst bod chi'n gwybod pethau am Grist, neu bod chi'n credu yn modolaeth Crist, nag yw e? Mae'n golygu bod chi yng Nghrist a bod Crist yno chi, bod yna gwlwm nawr rhyngoch chi sydd ddim yn gallu cael ei dorri. Mae yna rhyw undod sydd wedi cael ei wneud fel y darlun yna gyda'r grafftio. Hynny, does dim gwahaniad rhwngthych chi bellach. Dyna beth mae'n ei olygu pan ni'n dod yn Gristnogion. Sa'n gwybod os chi'n gwybod hyn, ond y term mwyaf poblogaidd i ddisgrifio rhywun sydd yn Gristion yn y Beibl yw yng Nghrist. Yng Nghrist, os ych chi yng Nghrist neu be bynnag. Nid y gair Cristion, chi ddim yn darllen y gair Cristion yn y Beibl mwy na 2 neu 2 gwaith fi'n credu. Ac yn aml, y cyd-destun i ddefnyddio Cristion, y pobl eraill yn disgrifio chi. Yn aml yn cael ei ddefnyddio mewn ffordd digon derogatory, wrth gwrs, pryd hynny. Yn yw yn dweud, y ffylied yna sy'n dilyn y boi yna. A felly mae'n ddiddorol, nag yw e, nawr, wrth gwrs, ni'n defnyddio'r gair Cristion i ddisgrifio'n hunan. Ond fi yn credu, mae rai fi weith i fi baratoi, a nath rhywbeth ddigwydd i fi wrthos yma, o'n i'n torri'n wallt. Diolch i chi gyd am complimento. Ond o'n i'n torri'n wallt, a dyma dyn yn dod ac yn ista i baratoi dorri wallt. Dyma'n dechrau siarad, chymod, fel chi'n neud. Ac yn sydyn, dyma'n troi ata, i'n mynd, would you like me to tell your fortune, young man? Oedd e'n bach yn hun y fi. A wedyn si, no, thank you. I'm a Christian. I believe that God's in control and I don't need to tempt fate. I don't need to know what's going to happen to me. I know that I'm safe in his hands. Rhywbeth fel wedi si. Oh, that's lovely. I'm a Christian too, medde fe. A mae'r ferch sy'n torri'n wallt i Charlie, yw enw hi, Charlotte. Dyma hi'n gweud, I don't think you're the same kind of Christians, love. A chi bod beth, oedd hwnna'n anogaeth i fi, achos oedd hi o leia'n deall, mae rai bod rhywbeth yn wahanol yn y ddoi ohonyn nhw. A dyna'r broblem heddi fe, gyda'r term Cristion, mae pobl yn defnyddio'r term Cristion yn anghywir. Pryd hyn, os byddwch chi'n cael eich galw'n Gristion, oedd e oherwydd bod chi'n fod yn rhoi eich bywyd dros Iesu Grist. Nid just, rhywbeth i ddiffinio chi ar ddarn o bapur mewn sensas. Nid achos bod chi wedi cael eich bedyddio neu be bynnag. Oedd e'n costio, oedd e'n golygu rhywbeth. A heddi, yn anffodus, dyw y term Cristion ddim yn diffinio ni fel pobl sydd wedi cael ein ailenni, pobl sydd yng Nghrist. A felly mae eisiau ni feddwl yn dosech. Pan mae pobl yn gofyn i ni am beth ydyn ni, pwy ydyn ni, beth i ni'n credu.
Fi'n credu bod eisiau ni ddeffro, a fi fy hunan hefyd, achos wedys i, I'm a Christian. Dyw yn amlwg ddim yn ddigon yw e. Dyw ddim yn ddigon i ddweud, I'm a Christian. Falle dylen ni ddweud, I'm a follower of Christ, I'm in Christ. Christ is in me. I am born again to a living hope. Be bynnag chi eisiau dweud, mae eisiau meddwl beth sy'n ein disgrifio ni, beth ydyn ni, pwy ydyn ni. I ni'n bobl, nid jyst sy'n honni bod Iesu yn bodoli ac wedi bodoli ar y ddeiar, bod e'n rhyw ffigwr hanesyddol. I ni'n credu fod e'n arglwydd, i ni'n credu fod e'n achubwr, byw, heddi. I ni'n credu fod e yno ni, trwy ffydd, drwy ysbryd. A felly mae hynny'n gwbl wahanol falle i'r byd olwg. Dyw e ddim yn anghywir i alwch chi'n yn Gristion, chi yn Gristion. Y broblem yw, dyw pobl eraill ddim yn deall beth yw Cristion heddi. Yn aml yn cael yr ymatebion yna, unau fel arfer, fi'n Gristion hefyd. Neu chi'n cael y gwrthwyneb wrth gwrs. Mae pobl falle wedi cael ei niweidio gan bobl sy'n honni bod nhw'n Grisnogion, ond ddim yr un math o Grisnogion yn ni. Bydd dim pobl sydd wedi geni eto, pobl sydd yn hoffi'r teitl falle. A felly mae eisiau ni feddwl yn dos e, beth sy'n ein disgrifio ni? Sut allwn ni esbonio i bobl beth sydd wedi digwydd i ni? Dyna beth mae Paul yn neud fan hyn. Mae'n atgoffa i bobl e. Pidwch a colli golwg ar beth sydd wedi digwydd i chi. Oeddech chi gynt yn farw yn ysbrydol, chi nawr yn fyw yn ysbrydol. Nid jyst teitl yw e, mewn geiriau eraill. I chi'n un a Iesu Grist. A fel o'n i'n dweud gyda'r y winwydden, y goeden afal o'n i'n dangos yn y fideo, i ni'n darllen yn Ioan 15, fi'n mynd i ddarllen chunk ohono fe ni, adnod 1 i 5. Mae Iesu'n dweud, mae fi yw'r wir winwydden, am tad yw'r gwynllanwr, y mae ef yn torri i ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn i ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych chwi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf yn ei lefaru wrthych. Arhoswch yno fi a minnau yno chi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni ei hun, heb iddi aros yn y winwydden. Ac felly'n union ni allwch chwythau heb i chwi aros yno fi. Mae fi yw'r winwydden, chwi yw'r canghennau. Y mae'r sawl sy'n aros yno fi a minnau yn ddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth. Oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Mewn geiriau eraill, Iesu yw ffynhonnell bywyd. Fe sydd yn dod â bywyd, ffrwyth, y twf, y cyfan. Heb y goeden, s'dim byd gyda ni. Ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. A felly pan i ni'n sôn am ein profiad ni o'r arglwydd Iesu, beth i ni'n gweud yw, i ni wedi profi bywyd. Bywyd newydd, bywyd go iawn. Ail enedigaeth i fywyd newydd yng Nghrist. A bywyd lle i ni ynghlwm a'n gilydd am beth. Yng Nghrist Iesu. Does dim gwahaniad yn mynd i fod rhyngo ni beth eto. Creadigaeth newydd, dinasydd, teyrnas nefoedd, etifedd tragwyddol. Dyna beth yw rhywun sydd yn adnabod ac yn aros yn Iesu Grist, fel mae'r winwydden yn darlunio i ni. A felly, dyma mewn gwirionedd mae Paul yn mynd i fynd trwyddo fan hyn yn disgrifio i ni yn y darn yma. Fyddwn ni'n mynd trwy'r 3 phwynt yma'n sydyn iawn bore yma te. Yn gyntaf, chwi oedd gynt. Pwy oedden ni? Edrychwch ar ddechrau'r darlleniad. Adnod 12 yn enwedig. Chwi meddaf, cofiwch eich bod yr amser hwnnw heb Grist yn ddieithriad i ddinasyddiaeth Israel, yn estroniad i'r cyfamodau a'i haddewid, heb obaith a heb ddew yn y byd. Na chi ddisgrifiad diflas a difrifol, ynddo fe? Horrible. Heb ddew, yn estroniaid ac yn ddinasyddion y ddeiar. Heb bwrpas, heb obaith, heb ddew. Heb Iesu te, mae yna gagendor i ni fel y gangen yna ar wahân i'r goeden. S'dim bywyd yn ddi hi, s'dim pwrpas i fi hi. Chi'n gweld, like it or not, i ni'n ganghennau. Hynny yw, mae Duw wedi'n creu ni mwyn bod yn rhan o goeden, mwyn dwyn ffrwyth. Dyna ein pwrpas ni, dyna ein ffabric ni. Dyna pam mae capacity gyda ni i addoli'r arglwydd. A dyna o le mae cyflawnder yn dod. Ac felly heb hwnna, beth sydd gyda ni? Dim byd. I ni heb obaith, heb ddew yn y byd. Ond wrth gwrs, wrth droi at Iesu, ni'n cael ein uno
gyda fe. Mae'r cytundeb yma'n cael ei wneud i ni'n cael ein clymu, ein grafftio. Mae sôn am hynny yn Rhufeiniaid 11. Mae Paul yn disgrifio fe fel y grafftio y cenhedloedd i mewn i fywyd yr eglwys gyda'i gilydd yng Nghrist. Ond fi'n hoff iawn o eiriau Iesu pan mae'n sôn am y cynnig yma i ddod ato fe yn Mathew 11, chi'n gwybod y geiriau. Dewch ata fi, bawb sy'n flinedig ac yn llwythog, ac fe rodda fi o'r ffwystra i chi. A wedyn mae'n mynd mlaen i ddweud, cymerwch fy iau arnoch a dysgwch gennyf, oherwydd addfwyn ydwyf a gostyngiedig o galon, ac fe gewch o'r ffwystra i'ch eneidiau. Mae'n dweud dau beth, nag yw e. Dewch ata fi a cael gorffwys o'ch llafur. Peidiwch te gweithio'ch ffordd i'r nefoedd, dewch a derbyn maddeiant, achos newch chi byth ennill eich ffordd i'r nefoedd. Ond yr ail beth mae'n dweud yw cymerwch fy iau arnoch eich hunan. Hynny yw, clymwch eich hunan i fi. Chi'n cofio beth yw iau, gobeithio, fel y groesbrenna oedd yn clymu dau ychen at ei gilydd. Be mae'n dweud yw, os ych chi'n ymrwymo i Grist, ych chi'n ymrwymo i Grist, ych chi'n stuck. Ych chi'n un â Christ. A nawr, os newch chi ddilyn fi, fe gewch chi o'r ffwystra. Na chi ddiddorol, fe mae bod gorffwystra yn dod wrth i ni lynu wrth yr arglwydd Iesu. Mae'r plentyn, fel pan mae rhywun yn mabwysiadu, yn dod yn rhan o'r teulu ac yn rhan o'r teulu am beth. Maen nhw'n stuck da'i gilydd, like it or not. Na fe, mae'n blentyn i chi nawr. A dyna reality'r Efengil. Mae Iesu'n dweud nawr, i chi, rwy ti'n greadigaeth newydd, a rwy ti'n lan, rwy ti'n blentyn i fi. A fyddi di yn blentyn i fi am beth, na chi hyfryd? Chi'n blentyn i fi am beth. Wnaeth neb dy gipio di o fy nwylo fi. Fi'n credu bod Job yn darlunio rhywbeth o hynny i ni, llyfr Job. Ar ddechrau llyfr Job, penod 1, so gwybod chi'n cofio, mae Satan yn rhyw fath o herio Duw yn dweud, wel, sydd ti'n gwybod bod Job yn digaru di ac yn ddyn cyfiawn, achos mae di cael yr holl stwff, yr holl bendithion da yma ti di roi iddo fe. Falle bod e jyst yn digaru di am beth ti'n ei roi iddo fe. A mae'r arglwydd yn ymateb ac yn dweud, oce, adnod 12, gwele'r cyfan, dwedodd yr arglwydd oedd Satan, gwele'r cyfan sydd ganddo yn dy law di, ond i ti beidio a chyffwrdd ag ef ei hun. So beth mae'n dweud wrth Job? Mae'n dweud, oce, gei di gyffwrdd a unrhyw beth sydd ganddo fe, ond mae Job ei hunan yn gwbl ddiogel yn fy nwylo fi. Ti ddim yn cyffwrdd â Job ei hunan. A chi beth pwysig i gofio? Ein eneidiau ni, mae e'n nwylo'r arglwydd. Mae'r pethau eraill, mae'r arglwydd yn caniatáu Satan i cymryd nhw i ffwrdd ohono ni, hyd yn oed. Does dim addewid o'r eina. Mae'n bwysig cofio nag yw e, achos weithiau ni'n gallu mynd yn grac gyda Duw, achos bod y pethau na wedi mynd fel petai Duw yn gadw. Helo. Eco. Yn gallu mynd yn grac gyda Duw, achos bod e'n cymryd rhywbeth bant, ond Duw ddim di addo fe i ni. Dyw ddim wedi gaddo'r bendithion daearol i ni. Mae wedi gaddo y bydd yr enaid yn ddiogel yn ei ddwylo fe. Dyw ddim wedi gaddo i fi, bydd arian yn y banc, bydd job dy fi, bydd tŷ gyda fi, dyw ddim yn gaddo'r pethau yna. Os ych chi eisiau dangos adnod i fi sydd yn gaddo fe, iawn. Na i newid yn meddwl, ond sa'n credu byddwch chi'n gallu. Chi'n deall y pwynt fi'n siŵr. Mae'n bwysig bod ni ddim yn cwmpo rhyw fath o prosperity gospel mewn geiriau eraill, lle ni'n dweud fod llwyddiant daearol ynghlwm a llwyddiant ysbrydol. Achos dyw e ddim. Dyw'r arglwydd ddim yn gaddo hynny ni. Ambell dro mae'n rhoi all chi edrych yn y Beibl, allwch chi weud, wel, edrychwch ar Dafydd, edrychwch ar Solomon, edrychwch ar Joseph ar y diwedd. Cyfoeth, bendith mawr. Edrychwch ar yr Israeliaid ar y diwedd. Nathyn nhw fynd mas o'r aifft a lwto nhw, jyst cyn mynd hefyd, cymryd yr air a'r pethau gwerthfawr oedd gyda nhw. Achos bydd arglwydd i trefnu hynny. Ond does dim addewid fod y pethau yna'n eiddo i ni. Edrychwch ar Ezekiel, edrychwch ar Jeremia, edrychwch ar Job, edrychwch ar Hosea, edrychwch ar yr apostolion, edrychwch ar Paul yn enwedig. Beth oedd ei hanes nhw? Oedd Paul, oedd dim cyflog dyfer am fwy ar amser. Oedd e'n y carchar, gath ei giro, gath ei ambwsio, gath ei shipwreck cwpl o weithiau, pob math o bethau gwahanol. A felly beth i ni'n gweld te
Bod yw Duw ddim yn gaddo'r pethau yna ni, ond mae e'n dweud, fel mae e'n dweud am Job, ond i ti beidio a chyffwrdd a gef ei hun. A felly mae'n sicrwydd ni, mae'n addewid ni, yn sicr, mae'n eneidiau ni'n saff yn nwylo Duw. A felly dyna ein gobaith ni, dyna ein llawenydd ni. Mae'r arglwydd gyda ni, a mae'r arglwydd yn sicrhau bod ni'n ddiogel yn ei ddwylo fe. Yr ail bwynt ond yn awr, adnod 13. Ond yn awr yng Nghrist Iesu, yr ydych chi a fi unwaith ymhell wedi'ch dwyn yn agos trwy waed Crist. Mae aberth Iesu ar y groes wedi caniatáu nawr i ni fod yn eiddo i Iesu Grist. Ble gynt oeddwn ni'n ddieithriaid, i ni nawr nid just yn acquaintances, i ni'n blant Duw. I ni'n rhan o'r teulu, i ni'n etifedd ac yn ddinasyddion. I ni'n bobl nawr sydd wedi symud cymaint pellach ymlaen. Mae nawr pasbort arall gyda ni. I ni'n dual citizens. Ydyn, mae'n dinasyddiaeth ni am gyfnod yn mynd i fod ar y ddeiar, ond nid yma'n cartre ni. Mae'n cartre ni yn y nefoedd. Ni'n ddinasyddion teyrnas Dduw. Un o'r pethau ni'n hoffi fel pobl, fi'n credu yn enwedig Cymru Cymraeg, sa'n gwybod os mae hyn yn wir amdano chi, ond yw pan ni'n mynd ar wyliau, os chi'n cwrdd â teulu arall sy'n siarad Cymraeg, sa'n gwybod chi wedi cael profio, fi'n cofio mynd i Caeredin i ryw briodas, a amser dyn ni ryw fore i fynd cyn y briodas, mas am wag, a clywed rhywun arall yn siarad Cymraeg. Ac yn sydyn, chi'n troi at nhw, chi'n dod o Gymru, a chi'n cael chat nhw, a chi'n uniaethu gyda nhw. Nawr, os byddwn ni'n gweld y bobl yna ar y stryd yn Gyfyrddin yn siarad Cymraeg, byddwn ni'n di stopo o gwbl. Ond oherwydd bod fi mewn lle gwahanol, mewn lle diarth, lle nid dyna'r iaith arferol, chi'n, fi eisiau siarad, fi eisiau cymdeithas gyda nhw, achos bod ni mewn lle gwahanol. A felly, mae ychydig bach fel yna gyda'r eglwys. I ni yn bobl, ni'n foreigners, i ni'n bobl estron yn y ddeiar yma. A felly, pan ni'n dod at unrhyw Gristion arall, ni'n gallu, ymhyfrydu yn ein gilydd a cael cymdeithas gyda'n gilydd. I ni eisiau siarad am bethau pwysig, siarad am iaith y gair, wrth gwrs, iaith yr Efengil, iaith Crist. I ni nawr yn rhan o'r un teulu felly. A felly ni wedi cael ein clymu at ein gilydd. Un peth sy'n bwysig wrth gwrs wrth gofio am y syniad yma o gael ein grafftio, dod yn un yng Nghrist, yw oherwydd ein bod ni'n un gyda Christ nawr, mae pethau'n wahanol i ni, nag wedi, ni ddim ar wahân i bobl eraill. Oherwydd, os ydw i'n un gangen sydd yng Nghrist, chi'n gangen sydd hefyd yng Nghrist. A felly, os ydw i yng Nghrist a Christ yno fi, ond mae Christ hefyd yno chi, drwy natur i fi'n perthyn i chi nawr. I ni'n un felly. Mae wedi clymu pawb at ei gilydd. Chyfo maen nhw'n gweud na bod pêl-drod a bod rygbi yn gret i uno pobl. It's the sport that unites, fi'n cofio yna gymaint o weithiau. Mae chi'n gwylio nonsens llwyr yw, Byddai'r bobl yna byth yn gallu byw gyda'i gilydd. Maen nhw'n gallu copo gyda'i gilydd am just about, falle, am 90 munud. Ond dim mwy na hynny. Hyd yn oed wedyn, maen nhw'n ymladd da'i gilydd rhan fwy ar amser, a maen nhw'n cefnogi'r un tîm. Ond mae'n ddiddorol, nag yw Mae'r Cristion yn gallu byw gyda'i gilydd, bod yn bobl gyfan gwbl wahanol, ond eto wedi cael ei uno gyda'i gilydd. I ni wedi cael ein creu i wneud hynny. A'r allwedd, wrth gwrs, yw fod Iesu Grist wedi newid ein calonnau ni. Achos unwaith mae'r arglwydd wedi dod i breswylio, wedi dod yn arglwydd, gogoniant Iesu Grist ydy prif bwrpas ein bodolaeth ni. I ni'n byw mwyn Iesu. Ac yn sydyn, mae gyda ni gyd yr un common goal yn dys Beth yw dy bwrpas ni? Beth yw'n pwrpas ni? Byw i Iesu Grist. Os sut allwn ni fyw gyda'n gilydd? Wel, oherwydd bod ni gyd yn byw i'r un pwrpas, byw i'r arglwydd Iesu. A mae'r pethau eraill wedyn, oedd gynt yn bwysig i ni, yn dod o dan y pwysigrwydd yna o fyw i'r arglwydd Iesu. Gogoniant Crist sydd yn golygu popeth i ni. A felly, dyna yw yr anogaeth i ni, wrth gwrs, yw i gofio pam i ni'n bodoli, beth yw ein pwrpas ni, o le mae'n undod ni'n dod. Iesu Grist. Fe yw y sail i'r cyfan, fe sydd yn clymu ni gyd at ein gilydd, mae'n dweud. Mae'n dweud, mae fe yw yr foundation, y gwaelod i ni, y sail i'r cyfan. Os i ni'n adeiladu ar bethau eraill, a bod ni'n meddwl, bod ni eisiau eglwys yn llawn o un math o bobl, mae'n digwydd yn America nawr, a mae'n rhybydd i ni. Chi eisiau eglwys right wing neu left wing, allwch chi ffindio yn America.
Mae'n bwysig bod ni eisiau eglwys o bobl sy'n caru'r arglwydd Iesu Grist. Na beth ni eisiau. Eglwys o bobl sydd yn fodlon uno a un peth, croes Iesu Grist. I farwolaeth a'i atgyfodiad e. Dyna sy'n bwysig i ni. A mae'n bwysig cofio, wrth gwrs, y cyd-destun fan hyn oedd yr Iddewon a'r Groegiaid yn dyfed. Dyna pan mae Paul yn ysgrifennu. Mae'n dweud, os nawr dim gwahaniaeth, mae'r canolfur wedi ei chwalu. Crist yw ein heddwch ni. Does dim difaid rhwng y Groegiaid a'r Iddewon. Maen nhw'n un yn Iesu Grist. Ac i ni, wrth gwrs, nid dyna'r isiw. Mae'r isiw, os oes unrhyw beth yn dod yn stumbling block, yn fain tramgwydd i'r Efengyl. Unwaith i ni'n credu, wel, dyn nhw ddim yn heiddi cael dod yn Gristion os ydyn nhw'n credu hyn llall ag arall. Yr unig fain tramgwydd dylai fod yw'r Efengyl. Mae'n bwysig chwilio'n calonau ni fyna a gofyn y cwestiwn, wel, felly bod chi'n meddwl am bobl o'ch cwmpas, chi gallu bod chi'n rhannu Crist gyda nhw. Mae eisiau gofyn y cwestiwn, wel, os byddwn ni yn cytuno gyda nhw ar bopeth, felly byddwn ni moyn bod nhw'n dod yn Gristion. Falle mae beth sy'n rhwystro ni yw ein prejudice ni'n hynna'n. I ni moyn, os i ni'n onest, yn ein natur pechadurus ni, fod yr eglwys yn llawn o bobl fel ni. Fi'n credu bod hwnna'n reality. Mae eisiau ni warchod yn erbyn hynny. Mae'r arglwydd Iesu'n galw pob math o bobl i'w eglwys i ddod i berthyn ac i ddod yng Nghrist. A felly, sut mae hwnna'n effeithio nawr yn ymarferol? Pwynt ola, yr felly yma yn adnod 19. Wel, mae'n dweud felly, nid estroniaid a dieithriaid ydych mwyach, ond cyd-ddinasyddion ar saint ac aelodau o deulu Duw. Yr ydych wedi eich adeiladu ar sylfaen yr apostolion a'r proffwydi a'r congl fain yw Crist Iesu ei hun. Ynddo ef y mae pob rhan a adeiledir yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi yn deml sanctaidd yn yr arglwydd. Ynddo ef rydych chwythau hefyd yn cael eich cyd-adeiladu i fod yn breswylfod i dduw yn yr ysbryd. Goblygiadau hyn yw ein bod ni, oherwydd ein bod ni'n un yng Nghrist, yn un â Christ gyda'n gilydd, ond gyda'n gilydd fel eglwys hefyd, i ni'n cael ein cyd-adeiladu, ni'n cael ein sancteiddio ac yn tyfu gyda'n gilydd. Fi'n credu bod ni'n tan bwysleisio hyn eitha lot, i fod yn onest, fel eglwys nawr yn gyffredinol, eglwys Crist. Mae ni'n gallu meddwl am ein ffydd ni mewn ffordd eitha unigolyddol nag yno, fi a Iesu. Fi a Iesu, dyna sy'n bwysig. Nawr, i ni'n dod at Grist fel unigolion, ond oherwydd bod ni'n dod fel un cangen i fewn i goeden, i ni ddim yn aros yn unigolion yng Nghrist. I ni nawr yn rhan o eglwys Crist. A dyma chi rhywbeth nath daro fi wrth baratoi adnod 21. Ynddo ef y mae pob rhan a adeiledir yn cyd-gloi yn ei gilydd ac yn codi'n deml sanctaidd. Nid temlau unigol ydyn ni, ond brics ydyn ni sydd wedi cael ein creu yn benodol i gyd-gloi gyda'n gilydd, i greu un teml sanctaidd i'r arglwydd. Fel y darlun yna ar ddiwedd y datguddiad, priodferch Iesu Grist, un briodferch. Nid lot, un. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio bod ni i gael ein sancteiddio gyda'n gilydd fel eglwys. Bod yna ofal o'r fath raddau gyda'n gilydd, bod ni a diddordeb yn hwf pobl eraill. Bod ni i fod eisiau gweld pobl eraill yn tyfu wrth i ni gyd gloi gyda'n gilydd, yn dwy'n ffrwyth gyda'n gilydd. Chi'n gwybod un o'r pethau mwyaf amlwg am dystiolaeth yr eglwys fore, os chi'n darllen trwy actau, yw fod pobl yn gweld y cariad sy'n rhwngthyn nhw ei gilydd. Nid yn gymaint y ffordd o'n nhw'n byw tu fas i'r eglwys, ond y ffordd yr eglwys ei hunan yn ymddwyn. A dyma mae Iesu hun yn dweud wrthyn ni'n Ioan 13, adnod 34 a 35, yr wyf yn rhoi gorchymyn newydd. Carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi, felly yr ydy chwythau i garu eich gilydd. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi yr ydych. Chi beth mawr mae Iesu'n dweud fyna? Wrth i bobl edrych arnoch chi a gweld y cariad sydd gyda chi at eich gilydd fel eglwys, bydden nhw'n gwybod maen nhw'n ddisgyblion i Iesu Grist. Dyna beth mae Cristion yn edrych fel. Mae'n ddiddorol iawn ag bod Iesu'n dweud hynny wrthyn ni. Os bydd gennych gariad tuag at eich gilydd, wrth hynny bydd pawb yn gwybod mae disgyblion i mi ydych. A felly, fi'n credu bod ni gyd eisiau gweddio felly,
Ac angen gweddio arglwydd gad i ni dyfu ein cariad ni tuag at ein gilydd. Yn ein cariad ni, yn ein ymrwymiad ni'n gilydd, yn ein gofal ni dros ein gilydd. Ac arglwydd gad i'r byd weld hynny a gwybod felly oherwydd ein cariad ni at ein gilydd, mae disgyblion ni ti ydyn ni. O'n i'n trafod yn yr grŵp tŷ nos Iau, gwahaniaeth yw pan mae unigolyn yn dod at rhywun ac yn ceisio tystiolaethu i gymharu gyda pan mae mwy na un person yn tystiolaethu gyda'i gilydd. Fe gyda bod gan Iesu rhywbeth pan oedd e'n dweud i fynd mewn mewn grŵps o ddau gyda'i gilydd. A mae'n gymaint haws pan i ni gyda'n gilydd. Mae'n gymaint haws pan i ni'n gweithio gyda'n gilydd lles y deyrnas, nid ar ben ein hunain. Mae'n costio, mae'n golygu ymrwymiad a buddsoddi amser a llyfurio gyda'n gilydd mwyn eraill. Ond mae'n werth mwyn yr arglwydd Iesu ac mwyn teyrnas Iesu Grist. Felly recap, dyma fel oedden ni, dyma pwy oedden ni cynt, meirw yn ein camweddau, canghennau ar wahân i y goeden, i'r wynwydden, y wir wynwydden. Allwn ni ddiolch i'r arglwydd bore yma bod ni ddim yn feirw bellach yn ein camweddau. Diolch i'r arglwydd bod wedi'n gwneud ni'n fyw. Nid ni sydd wedi bywio cael ein hunain, mae cyfan wedi dod gan yr arglwydd. Yn ail, ond yn awr. Diolch fod wedi'n uno ni a'i hunan a gyda'n gilydd. Wedi'n uno ni a'i eglwys hefyd. A felly bod ni ddim ar ben ein hunain, ond nawr i ni'n ddinasyddion teyrnas nefoedd. Ac yn drydydd wedi'n y felly yma, gydwch ni weddio arglwydd, gad i fi fod fel wyt ti'n dymuno i fi fod. Yn un o'r brics yma sydd yn cyd-gloi i fod yn deml i ti arglwydd. I dyfu mewn sancteiddrwydd, mewn cariad, mewn undod gyda'n gilydd. Ac arglwydd, plis defnyddia hwnna. Plis defnyddia hwnna i ddangos i'r byd mor arbennig wyt ti. Oherwydd wrth i'r arglwydd ein erthu ni i garu'n gilydd, cariad Crist i ni'n dangos i'r byd, nid ein cariad ni. Fe sydd yn rhoi y cariad yna i ni garu'n gilydd. A felly gadewch i ni weddio arglwydd gad i bobl weld y gariad i wrth iddyn nhw edrych arno ni. A gweud wedyn gobeithio, o'n i'n anghywir, nid chwaraeon, nid elusennau, nid pethau fel yna sy'n uno pobl. Iesu Grist a'i efengil sydd yn uno pobl ac yn dod â pobl yn fyw mwyn i enw. Amen.